Evo, vratili smo se nakon reprezentacije i kratke pauze. Danas utakmica s Sesvetama je dobro prošla, tako kako smo se zamislili. Trčali smo jako puno kontri i polokontri i sretni smo da smo prošli u Final Four kupa u Poreču i sad se okrećemo utakmica u subotu u Splitu i nadamo se 2 boda. Čestitam djevojkama na izborenoj završnici Hrvatskog kupa. Ono što smo znali i prije utakmice, ogromna je razlika između te dvije ekipe. Dali smo priliku svim igračicama, u drugom poluvremenu pogotovo, svi su se rastrčali, razigrali, na kraju visoka pobjeda, mogu biti zadovoljan i okrećemo se daljnjim obavezama, treninzima i ono što nas čeka u prvenstvu Hrvatske prije same završnice kupa. Dok srce kuca mi u grudima.